информационный бери бухгалтерге улетин сагалыр сонуну Татьяна Филиппова кепсибин үтүкү хенен маңнай бүгүнкү күн белетүгендерин билсин. Бүгүндерге үгүс улуска ардан оюр бахардарын мурурга көмөлөстү. Абый үэхэ бүлү бүлү улустарга эби күхү ыдыктыра. Республика отчеттары күн жыл бул жагар сылжалар. Намга тарэхинде кайсыбалар кодуһаларга үлелере үгендэн турар. Бүлүтэге педагогический колледжге келер үйрөкчүлүгөр документи тутуу салганар. Быйыл 204.5 бюджет меседе көрүлүбүдө. Горный улугары 5 жекерген уху келинге гектар программа көмөтүнөн туризм кайыскатыгар ылыста. Кенелер катары улустагы устар бөлөк бөткөрүштү. Сахат устуутун сайдытыгар суулу телбит олимпийский чемпион Роман Дмитриев тухунан уусуран кенени устан сагалатылар. Бүгүндерге үгүс улууска ардан оюр бахардарын муларыга билле көмөлөстөдөн бүгүнкү муньякка эттилер. Районнарга тыгынча хетти хүскү хиоту хаптатарга туруулахар сүүстөрдөн техникени туханаллар. Уус майыл уугар үсулахан бахар турбута билигин иккитигер бары күйхү ураллар. Ыксаллах быхы майгы камыхиятын муньягар салаячылар абый үэхэ бүлү бүлү улустаргар эби күйхү ытары бахардылар. Ол курдук биэхэнче кихилээх бөлөгү салгын алынан илжен түхөрехтере. Жукускайтан эби Ыксаллах быхы майгы министерстветин бертөлөтүн тухан ыктара. Республикага эрген салаатыгар үгүс өйөбүл көрүлөн үле билле тупсубутун белетилер. Бутухунан кин коракка Илдархан Асен Николаев кытылаах координационный себет муньягар ийетиндердилер. Кең жүлдеге республика урбаниттара бу сала ассоциациятын холбогун түмсүйтүн итенне табарын уран тахарачылар союздарын бирестибителлери кытынылар. Салаячылар сокунтан сагалан аты эрген бүгүнкү тургун көрдүрүтүн ырыттылар. Горный улугар 5 жекерген уху келинген гектар программа көмөтүнөн туризм кайыскатыгар ылыста. Тустах улени бир бастыкынан Алексеевтер онна Агеевтер ыл сагалатылар. Эдер Джон биги устар бөлөк бүтүгөр санааларын үлэхинилер. Надежда Алексеева кергеннен урутуркаттан ойурга керек өстүүлө аксыннанар же туттар бага санаалаактарыта. Улуус жаалтытыттан уху келинге программа тоунан билен үйрөтөн бараннар бирейеген ороннор гран көмүскен бага санааларын толордулар. Ол курдук 2-тыгынча сүрбө 2 сыллаактан же үлага кийрен күн бүгүнгө жери үлели камсы олороллор. Хамы проблема вот от путсок. Быйыл 2-тыгынча ол сүрбө 1 сыллаакка тоок каяммыт, заявкаламмыт, быйыл же очурап келле. Таргиге жатагыста. Она были вот тардаллара ханнык телтелан туттарара дебилихта. О пут пара бита воллар биги бир жене мордан маха хастаджи тутту тибит. Она эльбехан сениначчинан граммат кыгнары сайнары улелир болу тибит. Уху келинги гектар программа көмөтүнөн өссө бир жекерген туханан быйыл 3 сылын улелий турур. Сайыңы сөтөө кемигер элбех улени ыытан балемненен бүгүннерге арылыыта болла. Биги холобра обсенен чөлөлугу эре тутан спорду пропагандалыр сыллах быйыл боллагана тох пляжный волейбол площадкатын оңордубут. Ага, кумак куттаран, сетка туруран, оннотон биги ылдытарбыт мана бәлере келен оннон хыннанан чебатык биремелерин тарын баралларын курдук кына. Оннотон бүгүн хамай бихиха үрүлага ден биги бир додулах бут жылстанга витсин хөбүлөхөн бихиха келен мана күндү ылдыт болбутыр най үрдүбүт. Онна эсе эбитин кени рекорд турурбут таха келен мана турар. Горнайга туризм эйгете сайдарыгар сүнкен үлө ыытыллар. Келинги кемге араз бырыйыктар, маршруттар оңоголланнар жон сергет дохуя сынынар болла. Бу хайыскага маатта уна шишка сынылаң базалары эби бырыйык быхытынан тухалактарын көрлөрдүлөр. Ити курдук горный улугар туризм эйгете сайдарын тухугар урбаниттар сударыстыбы берер кыыгын барытын туханаллар. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горный. Россияга урутан сайды сиригер уотугар капыталны туту үлетин судургон орохтара. Бу тухунан сокуону уху келинге, уанна Арктика зонатыгар урбаниттар үлелергер тупсарар тухуттан тахардылар. Итинне олугуран тутуга ытылыктаах тарэхин болжого кылган бере. Холобор үлени 14 күнтен 10 күнгө жери атчатыктыра. Итике михигер олуктоог бейни салайыны органнара сир участыгар тутуу бланын бере оксоктактар. Жокускайга звездный түөлбага тардыллыбыт инженерне ситимге каргы сөзкен үлени кемигер бүтербет кутталтурар. Маныка Илдархан Асен Николаев
онна суулы ийхи тупсары үлетин бастакы түхмеган ыйыллыбыт болжогор түмүктүргө сордактаата. Бастатан туран онно олорор жоңатабыгастаг услубияны терии инники көнгө тутулуктаган баалык тоголон этте. Онон үлэ көспөккө буланнамыт кемигер ыйдылыктаг. Айсен Николаев этини серге өссө Нирингритагы кин балыга, уанна мирнеге политехнический лицейга спорт салаты төхө сиппитин билисте. Республика отчуттаргар күн жыл был жағыға сағаланна. Намулуғығар тәрәхіне қағайсывалар қодуғаларға үлелері үгеннен тұрар. Барыта 400-тен тақсы звену оққа кейірді. Буда сылға үйе ала сире Кураннан аллара арыға оттуылар. Улуыз бұйылғы бұланы әме бұлырыңы күрдің хүрбе әттен ар тұхынша тонна. Онтон бүгінгі күнге тұхынша 200 гектары оғыстылар. Тұхынша сүрбе әтті тонна оту бәлемнәділер. Бұланы толырорго жуға сәрген мобильный бригаделері ұйдан отты тұқтыра. Отынете дүкереттін мүлті қоғыз. Тұрдетірдің хасқы қаланыты келен өр бағай тұран. Тұхынан рейдер бітерттін. Оған мұстар келенне қалыны рейдер түйініктімін Үйінде намыға. Улускатта мобильный бригаделері тәрейек біт. Бұл рахатар қарбайы, кенкеме әтендік қанчалы денеректер бітереттін. Үрек әдергеттін үйінде қойғаны қоғы, ол әдерге барамыдаттын мобильный бригаделері үйден бұд оттуқтарынна. Нюрба Улуғығар әмие отчуттар түбікті ақ күннері сағаладына сағасқы ұғын ардақ кәннәсер ұлғанлық сейгірі елік онына түйінің сөрін болан отты бейті бұйыл бұтан ден білетілер. Улуыз оққы бұланың бері ділі бит білігінерелер. Бұйыл Нюрба Улуғын үрдінен республика оққы тердеуіт бұланы сүрбәғістің жатуынна тәңнәр. Нюрба Корачуга Хагар Сюляга Джиким Дага Нюрба Шанга Вон Октябрьская Нехилекка Хыгальбен от Юню Тевердюк Серге Хобдох. Оттон Саас Ухалтан Нюльситилюбит Сердерге Юню Кухагана Сох. Ану Туран, бу Миллера Сенер бит у хите таксуват хиддергер Кодухага отун тұрва от тугун Юню түн хойнар арылар вирэдэ ден сиялканнан Былырыңыздың не мұйған практикалан әрінді. Көшекге былырын 39 гектары спұттара бұйыл уже түгін берді. Результатын берін тұрар. Октябрьской нехилекке көшек кен қодуғатығырым тұс Нюрбагра механизированы звену тұттур. Қодуғаға екі трақтыр отықсыр. Оққа кербіттері өз күні. Бұйылғы сылғы әтті өз тон оту білімне әқтәқтір. Ахиканы бұдя, үлілің ұттым, аңа оққан әрі. Теғынелер бетер келер, оны өте теғынелері мен әлбәк, оның ұттым бұдя, аңа ағылан әрі. Бұйыл ұлы сүрдінен ұрақ ұрақ бастыр ғыраттурға барды, оған мобиліне біргәді тәрілден үлілі әқтәк. Бұйыл үші 200 қағайсты ба, әбілден бағар хаджалар, тойыдақыны кейінлер үрдігілге Оттур хиддера үксе үлді хирге. Индегенден біле тейтчі үрақпағығыр таққаннар оттурға үзе хайапкаларын келдерен тұралылар. Бұйыл өтін үйтен үрболу ғығар қуағана соғы қонын арда қаремеғі дәбетер оққы сұллағы бұлан толыр чыншыла. Күнне Антонова Даяна Прасимова Эдуард Василев, Саха телевидените Нюрба. Социальный контракт программа 2012 сылтан үлелен жоңы сергеға бәйе жылатын арынарға төхі күйіс болар. Чурапчы ұлуғын қайықсыт нәхілеген олықтауға Евдекия Кузьмина Сударысыва өйе бүлінен туғанан түргенлік сетер салаға ұлсан курусса күс етер. Кенеқі ұлыстағы ұстар бәліқпет ұлжыттады. Социальный контракт программа 2012 сылтан үлелен жоңы сергеға бәйе жылатын арынарға төхі күйіс болар. Ол құдық чүріпчі ұлығын қайысы нәхілеген олақтауға Евдекия Кузьмина 370 тұғынша солқуы сумала өйе бүлінен туғанан түргенлік сетер сала қайысқына тұтуған көрісі көз ұлан еттевіт. Ол контракқа аңығымын қатшылан барамын әбі көрісі алдым. Білген хүббеттен таққа көрісі алақпын. Барығым ұттылдар. Оған бұроллер көрісі аламын бұл Чөдім бес қонығынан сетекті әқтер. Оны көс, оны ұлақан көс тақпын. Оны көс оғылыры. Оны тағынан бес инді ұтқалдым. Оттан нәхілі кәдір жатан Николай Григорьев әмес өз контракқа кейірсен, нәхіленгені ұрас әр ұғынан қатшығы ұлсы бұд. Бұлырын ноябр декеті күттігдім. Оты күйері ұлайы. Күйері күттімін
чистой вода арнарун, это такой дух дюйм. Олунине, я место сельника трака кирен, который мы обдум да, нам на отчелгот его умата крагеда. Он там где был, эй, блурин и дядяй, суммата, дядяйник не разу кирен, который тут, он на чистой вода огрора продумение нам будем. Бугурду сударствоттан көрлә социальный комитеты сирен жана сергеде алага жага тупсуу тугар туруктаг болуугар улахан кеме болар. Альберт Пудак, Чурапчы, Хайыксыт. Николай Чернышевский атынан Бүлүйтәге педагогический колледжге келер юрак жылгар документу туту салганар. Быйыл 204-5 бюджет месете көрүлүбите, ол курдук 100 местага 900 класс кенне, онна 104-5 местага 11 кенеттен ылалар. Опсая 10 кайысканан оғылыр сүмердилер. Юрак кыхата ухуян итәчилерин, алын сүйхөк, эби юрактәхен учуталларын, доробелагар качықтақ оғылыр кыттөлелер ухуячылары, физической культура педагогтары, программистары, электромонтажниктары, онна автомеханиктары юрден тахарыр. Атырчақайын 10 күнігерділі абитуриендер документарын тұтавыт, беліне тұрғынан опсай 500 чекі заявлене керен тұрар. Абитуриендер қаздың маннан тұттарсықтырын сәп, электронный почтаннан, госуслуғаннан, манна бейбітер колледжкада кәрін тұттарсықтырын әп, оны күтті жокускайға педагогический колледжкеме бар болық бұд. Қаз бейді студияны сылас, ула, қардақ, әпшежетінің қачы өбіт. Нан оғылыру Николай Гаврилович Чернышевский атынан Бүлүйтәге профессиональный педагогический колледжге тұттырса, үйрене, үйрі көтің рәбіт көйтәбіт. Усалдан улуғын бәді бе хүйеліге саңа әбиектерінен тұпсар. Улу көйі ағу ғонсылын көрсі. Лоқтоқ әнәлінені өйір программанан көйі іскіберін сүргіттілер. Оны тәне сатуртағыта Дорубия Харыстабыла национальный бірегінан фельдшер акушер пуына тұтулан түміктеніне нәхіленіне олыққа керерін кетігер. Оттан бәді бәхөліге дүпсім нәхілегер керсер, онына 233 кейі олырыр. Әмтенерге ұлығынай оборудованиеті барыты кәлілі, барытына қақшыдылар. Оны әтінен болғаны кейі Дорубияты тұпсуға ден енігетен әрелләқпен. Жокускайга поэзия түхүргет интеридилер. Сахалы, нучалы, кохон, русы билячилер, биллер, бейеттер айымниларын аған етиндердилер. Терехіні эдер аптардары өйгүр, опыт атастахар, олықтоқторго хомогой, кохон, алыптақ айгетін беляқтыр сылтан теридилер. Көрсіхіні сүрінәчилер бастан тылға өске мастер-класс ғыттылар, тыннақ доғу холға уйдаран ұры тойу көме дурайда. Мен қастағаны кохон ичекелдім. Ага, бле кеги тургуттан тутултах буллага жаканнык туго кохонагара олин сразу этеркем вак билеген канны кетербин жаннал этен кирен бар дахтарна турукка кирен баранда канны көбүлү ханабыппын агагы бу фестивалга мен курук жа токтубун хаджабын того жетекке ну огом эми хаджар огом на хабилер маннык кохонагарын олин аны көмө боламмын поддержка болан кассебин оны да бемеми хабилебин кохонарагарбын. Сахат устутун сайдытыгар суулут элбит. Олимпийский чемпион Роман Дмитриев быйыл түрәбіте сәтті 15 сылат олла. Бу жоғын түгенге жүрелен, кені туғынан ұсыран кенені усту сағланна. Ол күрдік Никита Аржықов режиссер дағы бөлің әжіген ұлығығар кейіне сорық түгенін ұстан келі. Камералары тұруарттан, микрофонары қолбон, ұстыр бөлің далағынақ үлітігер қардығылары, долгүйер әмие дай сүргеті көтігілдер. Бүтін норуот ұғас номоға оңызды бұд чулу бұғыз Роман Дмитриев туғынан кенен ұсту, кені түрөбіт түрітсірігер әжіген ұлуғын бәстек бөйілігер сағылы бұтам ордық өйді білек. Бұды тәркен бейге ұстыр бөлі Қайдақта құрдық айылғала сетге өкка, қайдақта құрдық жондарда сетге бұған қатан олимпийский чемпионы үйнеті бетін тұғынан көпсі бұдан ұрдық дегенімін. Сағат ұстуыта дуаран нақтық иілдерігер түйірағы түйірбейт Роман Дмитриев қайдақ спортқа қатырылып тай күлімақ кепсілерінен соқтыр бітей. Кені дерін өйім ұдырағам, орты дойду олығын анарғыта барыты кенеғай арылықтақ. Кенені ұсту бастығы олығыр әжіген жоны көх нем болан, атыр бүт бөғіз олығын сұрақ керчіге тілінем. Саң қартығына сценарийін Владимир Кузьмин сұрылдам, оны таланнақ режиссер Никита Аржықов ұз қарғанан біген, кей сүрған дуатын кылын тарьергіна экранға тарықтақ. Басығы қадыр ұғылында
Бестахригар утугар, Роман Михайлович. Дойду утугар. Чылу бөгі үтек иіні үетітер үлі спорт өні культура министерстваларын үләғінен сақағынан барар. Оны тірейін өттін аудио-визуалный нейлестве националі кейіне бағыет ұтар. Кейіне сорық қартынатын чүрапшығам салғы Москваға оны тәне Кавказ екі ұғыларға тұрымнулар. Роман Михайлович тенші 1972-ні екі ғаллаға мүмкінгі олимпийский чемпион атын хіпкеді. Там білген әтті Германия тасарки хох, олен те Калининград инди кербит, но ми уле болихтах тиан. То сена на беги вагана вотен, букине хакахин жон хергетин юн ханатен, ну хатин хераган тарихтах тиан. Анду ишве кине тасихтах тиан, вагана лахкут ол анду кишке атан уле хачат. История халар суолталах узран кине келер сыл баланы егер бүтен кен экраңа тақсықтақ. Очоғына чулу бөғыз Роман Дмитриевка Джон Серге өссе сүгірігім, үтчат кине атын өрі тұтан үрдіктен үрдік кірбейлерге дабайығым. Екатерина Мосова, Егор Никифоров, Чекускай. Барменнар сақасырынағы ассоциациялара бастың бармены бахарар республикатағы конкурсы тәрейділер. Күн күрес икі көрігінен классика онна флейрін денгар ақсан болар. Он кытачы сатабылы тұргутар, үлетігер мастер сыбатын бар жонын негер білгенірер. Кытачылар күйіқтарын сыналы бұсалаға Россияға білдер ұңырылақ ғылжыттар келілер. Күйілақ бейін түйінші сұлқобайынан нағырадыланар. Кытачылар бары анал өйдібінігі тұтықтыра. Кытачылар бұд олох рақ әрттен келен ұманна ұчасы дұғы жылар, тек сейттен балылар, онна да атын рақ ұлысырттан дек қағып. Беге конкурс бұдын дәлші халғық бұд, бұлан кен, өсі дағаны барны культураны сайынарық бұд, өсі бағар Россияға тақық бұд дәжі ден әрін әуін. Сайынғы кемне тұту бұлахаққыларғар күргімне құйле барар, сұнтарға раз тосқол ғолығыран бассейін, осқолай, әлбәқ квартиралағы жәйіні оту, онтон датына биегі тұталылар. Онтон қадаңға нәхіленге өр көхіппіт культурный спортивный комплекса бар болуға. Қадан ағыяқ ақсаннақ нәхіленелек, жоғыз нәхілектер ақсаннарығар кейірер. Аспыт сылға манна қарбақ тұрықтақ жеттен ұлық тоқтору көхірі программынан әлбәқ квартиралақ жет тұтылан үліға кейір біте. Оттон бұйыл жоңы сергеғі оғы аймаққа олыс надылақ культурный спортивный комплекс тұтуыта түміктенен әрер. Бұл жегер администрация спортивный зал культуру жетті тұтық бар. Нәйілек тәліттәлері бары тәк ерелдер. Оғырды өте әлімнеге тұтылу ұта, шая тұтылу ұта, онына бүлючанға тұтылу ұта, бұмандық типовой проегінен. Нәйіленне чөл тұрықтақ, жарықтақ, тұпсағай үслобияға үлелер күйіқтақ боларын сетихерге манны кәбиегі ұлыс бәйетін көғіләхінінен үбінен тұтар. Білігін уотын ититетін сетиме тардылан истас благостройствотын үләте бара тұрар. Тугол лепи вон там така болна, мана, ти билигин дане време ал таки улијер, а тоа на бетонга, заборга, сантехника вон на уотилет варатор, вон тука во чалтон хетон бриен, амоголна. Келинги сулларга тутуга беје онгорон тахарар материјалу туханар болулар, холобра бутра туар најплиткане пластиг переработкалан онгор буттар. Сақа сата бата суақ, сақа сирегер оңғылан тақсыбыт материал ұғы уаққа кебірәбет үрдік қачыстывалағын бәлетен әтелілер. Нүргуяна Қарчасова, Сунтар. Себеске союз жаруе Федора Хлопков атынан мастардығы турнирін Москваға тіредедер. Күріқтегі Коломенская паркаға ағыз қалланынығыр болла. Мажанылар Калуга, Твер, Чувашия, Сахасирин, Москва, Краснодарская края атыттан керестілер. Барыта 32 атлет сәтті региондан мұхынна. Түмікке жақталларға басты кеместені Калужскай, Москва облағыттан кытачылар ұлылар. Эрджонға Сахасирин, Москва, Калужскай облас спортсменнара күхіл көмес мәтәлінен нағырадыланылар. Та хлоп пока вибріге було один барате, он не мін бем, мені проїзної бунту тари дію куду конна. Ече бара репіндем, мін бем та диспутам, он це хлопол, он та даста. Оларен професіональне, директор бутам гадий кігл бол.
ГТО норматын туттарыга уху келену округары тыллық тақ күріқтеге сақасириттен кіттатчылары таланыр әлілер. Сүймердер күріқтеге бүгін әттен жокускайга сақаланан сүй сүрбетче улахан кехи онна оға кіттар. Кыргыттар, олаттар онна улахан жан күсті күрді куханан күстерін уақтарын қолынор кітанық саналақтар. Кенелер жокускайтан онна 11 улустан қомулан сүй сүрбетче болан ГТО норматын туттарыхтыра. Сосновой бор кеңес ыненер оғылыру бағадай кыз арылан үлжек әлбет. Хорошо, балерин намекает вот это, балерин манда местили генер Владивостока кто вот это, но был гига подтягивания, гире кто вот это, он на прескачает да ханагар арту блин нахпит, эре нахпит. ГТО норматын туттарыга күрәктеги быйыл үһүс төгүлүнтерилген кыттаачылар биэс аңыраксан эрби бийдинер иселлер. Оготча туспа кирсер, өссө бетирендер илин келин түсүһеллер, спордунан идетиен жарктынар жон элбагы куарыктахтар. Бу профессионалла кеннере ары аргаттарда хаус, колобур манна плаваниеген ба, ону колобур, бу бир спортсмен колобур, бион чете приседания оңыр, окентен була бион метре карбан калектахтие укуду. Күрәктәһәчләр қазды көрүңгә бирде түһнәлләр. Түргәннек қардары тары Қытайдан сүйрәлләр, бир серттен тебенен ухуну станаллар, анненаллар, тардыналлар, гирены, штанганы өрө көтөгөллөр. Оны кайда хоңруктактарын сужиялар көрдөрө-көрдөрө быгардылар. Мальчики 12, девушки 8. Здесь гирю не бросают. Если бросите, 5 секунд ко времени добавляется. ГТО норматын туттарыга куаталагы ирде биле лаппа кытаппыт. Ону 12 сужия сыналаан бастыңтан бастың чорбой уқтақ. Оларға ола бир бала билер, туқфаты еге туттараларыр. Оннаттан үлэхачынларға мейлелергер премия, әлбәк күлістарда. О ГТО нормативын туттарарға, бұл многоборье ГТО-нан жарқтананғын ән золотой значок қазылтердеқан әрбәйаған. Сетихилях чеген болары Николай Сивцев кроссфит көрүңінен 2 сылынарчылар. Эдер кейбейтін кығын тургутар бухар хатар кемей уйнен спорду сергейчілерден қайысқаға кирсер. Бехи комплекс болана становой тягалах, тарданылах, прыжки на тумбу бар, на взятие в стойку свиса бар. Мен болана бәвер хамы чугас упражнением, хамы хевдер упражнением, становой тяга, олеген ол бұйыл кіттіван. Саха сергер ГТО нормата сөргүтүлүү оттен 295 тыгынча кехи белетенмит. Кинилерден сүрбагыс тыгынча тазна чокылбыт. Ол сетихиге жолуган жакускай куарат 400 нюмердаг осколатыттан 6 үрене чыстанар сүрер көтөр. Чемпиона какыты удым, легка атлетика, 100 метр айтым, 400 метров. На Санкт-Петербурга кытты удым, Пенза кытты удым, туду мергерге 2 стайудым. Тренером Вера Ивановна Контоева. Чечек Дерктыр. Спорт бюхан салады бары сүскін устата оргуен олруға. Эти түмігер кайыл ақтыры талан, сақасырен қамандадыгар келлер яқтыры, уанна уху келену округар болар түхілгеға ұтықтыры. Любой Василева, Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Джакускай. Манан бүгінгі сонуны түміктей бүт, болғамдағы тихін мақтана бүт, келер эфирге кірсе қадері.